גוטן מארגן, דינסטאג פרשת ואתחנן. איז מיין מינוט נענטער צו גאולה, ס'איז נישט נארמאל. איי, די ניין טעג? יא! ס'איז די ניין טעג, פארוואס האט מען נישט געזאגט קיין קדוש די וואך? פארוואס זאגט מען נישט קיין תחנון די וואך דאנערשטאג? ווייל ס'גייט זיין א יום טוב. ס'גייט זיין געהעריג א יום טוב די וואך. אין דיין שול האט מען געזאגט? רחמנא ליצלן. סטאק פול אריין. וואס גייט דא פאר? ווען געזאגט ס'איז געהעריג? אונז האבן נישט געזאגט צו קאסקא. און יעצט ביי אונז גרייט מען שוין באמת זיך פאר משיח. okay רבותי, כ'האף איך בין מוחל, אונז האבן נישט געקענט צו קאסקא. okay, איך וועל זאגן א שטיקל צדק הדין, ווייל ביי אונז האט מען געמאכט קידוש, און נאך קידוש האט מען געדאווענט מנחה. האט זיך איינער גערופן ס'גייט זיין יום טוב, קיצור, מ'גרייט פאר יום טוב, אין other words, מ'האט געהאט גענוג שוין פון דעם גלות, טאר נישט מדחה זיין די קץ, אבער די אייבערשטער זאל שיקן די גאולה יעצט זעמער אלע מסכים. אמן. אמן. אונז זעמער אלע גרייט. און די מורא'דיגע זאך וואס אונז גיימער יעצט לערנען די היינטיגע פרשה איז, אז אונז זעמער דבוק אינעם אייבערשטן אפילו אין דורכאויס ווען אונז גיימער צרות, און אפילו דורכאויס אונז גיימער זינדיג, וואס אונז זעמער דורכגעגאנגען זינדיגע צייטן, בעל פעור און אלע זאכן, דאך זעמער אונז דבוק אינעם אייבערשטן, זעמער connected צום אייבערשטן, ואתם הדבקים בהשם אלקיכם, חיים כלכם היום, חיים כלכם היום. דאס איז מיכל, דאס איז מיילעך קאהן. קענסט נישט די ניגון? ניין. never mind, איך קען נאך עפעס נישט זינגען אזוי גוט יעצט. okay, מיילעך, איך בעט דיך איבער, ווייל איך האב עס נישט געזינגען ריכטיג. but, דאס איז די ווערטער. די היינטיגע שיעור איז איינע פון די שיעורים וואס אונז גיימער יעצט לערנען אין פרשת ואתחנן, א מינוט שפעטער צו שבת נחמו, און עס קוקט מיר שוין פאראויס, אונז קוקט מיר שוין פאראויס, אונז קוקט מיר שוין אן, אונז זעמיר שוין אסאך נענטער צו די גאולה יעצט ווי די חורבן, אונז זעמיר אזוי נאנט צו די גאולה אז מען טוט זיך שוין אן די שבת'דיגע קליידער, און מען גרייט זיך שוין אן, ס'גייט זיין אזא מוזיק, די די מוצ ש האפענטליך אז די תשעה באב זאל מען שוין האבן מוזיק, מסכים? פלייש, מסכים? מ'וועט טאנצן און שפרינגען און מאכן תשעה באב און מזל טוב און מזל טוב און תשעה, מ'וועט זיך פרייען און טאנצן. די היינטיגע שיעור איז גע sponsored ביי. די היינטיגע שיעור איז גע sponsored ביי א ידיד נאמן. נו? דו ווייסט ווער די sponsor איז? ר' אלטר וואגשאל דער לאנצוטער רב האט גע sponsored די היינטיגע שיעור. ער איז געווען ביי תפילה די וואך ביי צדקתך, און ער האט מודיע געווען פארן עולם אז משיח איז שוין אויפן וועג ממש. איז וואס? יא, דער וואס איז די לעצטע שיעור אין גלות? די לעצטע שיעור אין גלות hopefully. hopefully, hopefully, hopefully איז דאס די לעצטע שיעור אין גלות. און דער אלטער, דער לאנצוטער רב, ער הייסט פונקט אזוי ווי דער לאנצוטער רב, דער אלטער, אלטער יעקב יצחק, ער איז אויך דער landlord, דאס הייסט דער landlord, ער האט מנדב געווען די בנין הישיבה, נאך אין תשפ א האט ער מנדב געווען דעם בילדינג דא, עס האט שוין געהייסן דער בילדינג גייט מען אראפווארפן, האט ער געזאגט ניין בחורים גייטס אריין דא, און האט עס אויפגעבויט, קוקט עס אן ווי שיין דאס איז, דאס האט מען אויפגעבויט, עס איז ממש, עס איז געווארן א סימבאל פאר תורה היינטיגע צייטן, די יכין און בועז, די צוויי plants דא. און על כל פנים, שכוח. מכאן יצא תורה לאלפים רבבות אידישע קינדער וואס זיי לערנען תורה, גייט ארויס פון דעם פלאץ. דא האט אמאל געוואוינט א גלח וואס האט פיינט געהאט אידן. די בנין האט מען געבויט אין די צייטן פון צאנזער רב, פון זיין זיידע, די צאנזער רב, האט מען נאך געבויט דעם בילדינג. דער גלח האט געהייסן תודיוס. דער גלח תודיוס מיט די פאלאץ פון פינף. און ער איז געשטאנען דא און ער האט געשימפט אז די אידן קומען אן דא און פארשפרייטן זיך דא ווי ווערים און ווי מייזן און ווי ראטן און אלע לשונות האט ער זיי אנגערופן, און ווייניג האט ער געוואוסט אז דא וועט מען זיצן און לערנען און ארויסגיין די גאנצע תורה וועט ארויסגיין פון דעם פלאץ דא, איז ממילא עס איז די גרעסטע זעץ פאר אים אין גיהנום אז מען זיצט און מען לערנט תורה פון דעם פלאץ דא, און שכוח פאר לאנצטער רב פארן sponsor ן די היינטיגע שיעור. יעצט גיימיר אריינגיין דא, און נאך מענטשן האבן מיך געשיקט פיל מיט messages אז אין eighteen Foshay איז מען זוכה אז מען קען זיצן דארטן פארן דאווענען, נאכן דאווענען, מען זעצט זיך אראפ מיט א וואס, אן קיין שום חלילה וחס, אן קיין טרייפענע כלים, מען זעצט זיך אראפ און מען האלט מיט דעם שיעור געהעריג, חיים כלכם היום, לעבעדיג. ס'דא cake, מ'שטעלט צו cake, מיט טרינקען, חוץ פון די אלע זופ מיט אלע זאכן איז דא וואסער מיט עפלעך, און מ'קען זיצן דארט מיט, מ'האט חק, רבי פישל וואגשאל האט אהינגעשיקט גרויסע, נעכטן האט ער געשיקט א גאנצע boxes מיט חקס אהין דארטן, קען מיטהאלטן די שיעור דארטן געהעריג, איינער האט מיך געשיקט דארטן. א גרויסן שכוח פאר ר' סרולי טערקלטויב. ס'האט אריינגעלייגט כוחות אין מיר, און בכלל לייגט ער אריין געוואלדיגע כוחות אין הארץ דארטן אין די מנינים און אלע אלע ענינים דארטן, די ענינים און די מנינים אין חיפה שי. וואס? און אלע אנדערע אנגעלעגנהייטן. איז ממילא שכוח פאר אלע אידן וואס האבן מיך אריינגעשיקט די אלע שכוח'ס מיט אלע זאכן, און איך האב בעצם געדארפט יעצט דורכליינען אלע emails און אלע messages, נאר אונז וויל מיר גיין גלייך צום שיעור, so ואתכם הסליחה מ'וועט מ'וועט שוין מ'וועט נאך נאכקומען צו מ'וועט נאך אנקומען צו דעם. כ'האב געוואלט ווער איינער האט געוואלט מיטהאלטן די שיעור יעצט אדער די עולם איז דא? די עולם איז דא? לאמיך הערן! יא! okay. זאגט די הייליגע תורה ואתחנן קאפיטל ד' פסוק ד' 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 ואתם הדבקים בה' אלוקיכם. ער האט יעצט געענדיגט אז עס וואס איז געווען פאריגע וואס איז געווען די נעכטיגע חומש וואס האט מען געענדיגט? אז ער זאלסט נישט וואס עיניכם הרואות אשר השמיע ער האט יעצט געזען די אלע וואס האבן געדינט עבודה זרה און זיי האבן נישט געוואלט connect ן צום אייבערשטן זיי זענען פארטיליגט געווארן אבער ואתם עטץ טייערע אידישע קינדער, הדבקים בהשם אלקיכם, עטס זענטס connected, connected אין א וועג ווי דבק, דבק מיינט glue, עטס זענטס glue צום אייבערשטן, חיים כולכם היום, עטס לעבעדיג היינט, דער אייבערשטער געבט, משה רבינו געבט אונז מוסר, אבער ער זאגט אונז ווי שטארק connected זענען מיר צום אייבערשטן, דאס זאגט מען אייביג, אז מענטשן זענען האבן אסאך מאל mistake ן, זיי זאגן אז דער צדיק, מען ווערט אזוי connected צום צדיק, אז מען פארגעסט פונעם אייבערשטן חס ושלום, מען זאגט, איך וויל זיין, רבונו של עולם איך וויל זיין connected צו די צדיק און דו מיש דיך נישט אריין ווען מ'זאגט חס ושלום. ס'איז פונקט פארקערט, דער צדיק איז דער וואס connect אונז צום אייבערשטן. דער צדיק איז די glue וואס ברענגט אונז נאנט צום אייבערשטן. און זאגט מען אונז רבונו של עולם שכוח פארן ברענגען די אלע צדיקים וואס דאס וואס ברענגט אונז נענטער צום אייבערשטן. גרעסטע מוסר איז, ווי שטארק האב איך ליב ווען. איך האב דיך אזוי שטארק ליב, זאגט מען, דאס איז דער גרעסטער מוסר, אז קוק אן, אפילו איך פאל דורך און אפילו איך בין אויפן ערגסטן נידריגסטן פלאץ, ווי איך פאל אוועק בין איך אבער אזוי connected צו דיך רבונו של עולם, ואתם הדבקים השם אלוקיכם, חיים כולכם היום, ואתן, דאדבקתן, עטס זענטס connected, עטס זענטס מיט, וויאזוי זאגט מען אויף אידיש? עטס זענטס פארהאפטן, באהאפטן, בהשם אלוקיכם, אין די אייבערשטער ענקער גאט, עטס האטס נישט געדינט עבודה זרה, נישט דער בעל פעור, אויף ענק זאגט מען חיים כולכם היום, דאס איז real life, true life, עטס באמת'דיג לעבעדיג היינט, ואתם דאדבקתן בתכלתא דהשם אלקיכם, קיימין כולכם יום ודיים. שני, גייט מען יעצט לערנען ראה, ראה זה לימדתי אתכם, איך האב ענק היינט געלערנט חוקים און משפטים, חק, די געזעצן די משפטים און די דינים, כאשר ציווני ה' אלקי, אזוי ווי דער אייבערשטער מיין גאט האט מיך באפוילן לעשות כן, אזוי צו טון בקרב הארץ אין דעם לאנד אשר אתם באים שמה וואס עטס גייטס אריין דארטן אהין לרשתו צו ירש'נען. חזי חזי דעלייפעס יזכון קיומען ודינען, זעהטס אוי זעהטס וואס איך האב ענק געלערנט די חוקים און משפטים, כמו דפקדוני ה' אלוקי למעבד כן, אזוי ווי דער אייבערשטער האט מיך באפוילן אזוי צו טון בגוי ארע אינעם לאנד דארטן אלין תמן למעשה וואס יעצט גייטס ארויפגיין דארטן צו ירש'ן ושמרתם ועשיתם, און זאלט זיי טאקע טון, און זאלט זיי אפהיטן און זאלט זיי טון די אלע ניסים די אלע חוקים ומשפטים כי היא חכמתכם ובינתכם, דאס איז ענקער קלוגשאפט, דאס איז ענקער פארשטענדליכקייט, לעיני העמים, פאר די אויגן פון די פעלקער, אשר ישמעון, וואס ווען זיי וועלן הערן את כל החוקים האלה, די אלע דאזיגע געזעצן, ואמרו וועלן זיי זאגן, רק עם חכם ונבון, נאר א קלוגער און פארשטענדליכער גוי, הגוי הגדול הזה, איז דער דאזיגער גרויסער פאלק. ס'טייטש אזוי, זיי האבן אלע מיני, דו קוקסט אין די גוים, זיי האבן אלע מיני education, און ווי קומען זיי אן? אין דער ערד, גארנישט. זיי זענען, אה, I got a, I studied this and studied that and studied וואס? דו ביסט connected צו plain דא. אונז study מען, עס הייסט study מען, אונז לערן מיר תורה, אונז זעמיר connected צו טויזענטער יאר, אונז זעמיר connected צו צו נצח נצחים, אונז זעמיר connected צו נצחיות. און עס איז זעהסט אפילו למשל אין North Korea, אין South Korea, אין די colleges דארטן, לערנען זיי תלמוד, זיי לערנען גמרא, because זיי ווילן אביסל פון די חכמה און בינה. זיי ווייסן נאכנישט ווי אזוי פונקטליך, אבער זיי לערנען אביסל גמרא פון בבא מציעא, אביסל פון דאס, און זיי לערנען דארטן, זיי לערנען אביסל פון דעם שורש של כתובה, זיי ווייסן נישט פונקטליך וואס דאס איז, אבער זיי ווייסן אז דא ליגט די חכמה און די בינה. וסטרין, וסעבדין, עטס וועטס היטן, עטס וועטס טון, הרי היא חכמתכם ושכלכם. ושכלתו נסכון, און עס איז ענקערע ענקער בינה, לעיני עממיה פאר די פעלקער, כ'האב שוין געלערנט דאס, די חכם, יא, די ישמעו יזכיומה האוליים, זאלן הערן די אלע חוקים, ויאמר און זאלן זאגן לכוד עם חכים ושכלכם, נאר שכלתם, נאר א קלוגע און א פארשטענדליכע פאלק, עם רבה הודיים, דער גרויסער, דער דאזיגער גרויסער פאלק. כי מי גדול, ווער נאך אזא גרוי, מי גוי גדול, ווער נאך אזא גרויסן פאלק, אשר לו אלוקים קרובים אליו, וואס צו אים, וואס ער האט א גאט וואס איז נאנט צו אים, כהשם אלוקינו אזוי ווי דער אייבערשטער אונזער גאט, כי בכל קראנו אליו, ווען אונז רופן נאר צו אים, כי בכל קראנו אליו, ווי אונז רופן אים פילן מיר אונזער ליבשאפט, בכל קראנו אליו, אונז זעמיר אייביג נאנט צו אים, הרי מן עם רב דלא עלאה קרוב ליה לקבלת צלותיו בעידן אקסי, כהשם אלוקינו בכל עידן דאנחנו מצלין לכם דמוי. און מי גוי גדול, און ווער נאך איז אזא גרויסע פאלק אשר לו, וואס ער פארמאגט חוקים און משפטים, צדיקים, ס'הייסט בארעכטיגטע געזעצן און דינים, ככל התורה הזאת, אזוי ווי די גאנצע תורה אשר אנכי נותן, וואס איך געב לפניכם פאר ענק היום, היינט. און מאן עם רב דלא קיומין ודינין קשיתין ככל אורייתא דא דאנא יהב קדמיכון יומא דין. זאגט דער נביא ישעיה ווייטער פון נחמי נחמי עמי. אוי יא נא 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 טא נא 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 טא רא נא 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 טא רא נא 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 נא. אידישע קינדער זענען אויסגעשפרייט איבער די גאנצע וועלט און מען פילט שוין comfortable דארט ווי מען איז, און מען איז א שעפעלע דא און מען איז א שעפעלע דארטן, קומט אבער דער גרויסער פאסטוך דער אייבערשטער און ער זאגט צו דורך די נביא כרועה עדרו כבקרת רועה עדרו כבקרת רועה עדרו בצבוי נבוי תחת שדי איי רא רא דא מא יא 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 מא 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 אוי קיין דא ריי דא ריי יא מא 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 יא מא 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 מא. דער נביא זאגט אונז צו אז אזוי כרועה עדרו ירעה, אזוי ווי א פאסטוך וואס פאשעט זיין סטאדע, בזרועו יקבץ טלאים, מיט זיין ארעם זאמלט ער איין די שעפעלעך, ובחיקו ישא, און אין זיין שויס טראגט ער זיי, די קליינטשיקע, אלות ינהל, אפילו די קליינע זייגעדיגע שעפעלעך וואס זיי מוזן צוקומען א גאנצן צייט, פירט ער לאנגזאם אזוי, אזוי וועט דער אייבערשטער פירן די אידן ווען זיי וועלן ווערן אויסגעלייזט, דא האלט מען אונז יעצט, דער אייבערשטער וועט אונז צוזאמזאמלען פון איבעראל. און נפיצותינו כנס כנס, יא? צדקינו כנס כנס, און נפיצותינו כנס כנס ויגז הארץ כריה דעדרי רעה, אזוי ווי א פאסטוכער אוי וואס פאשעט זיין סטאדע בדריה מחנש אמרין ובחיני מסוחר רקיבים מנקסו, אפילו די זייגעדיגע יונגעטשיקע בניח מדבר וועט ער זיי פירן און דארטן גרינגערהייט און צו אויסלייזן. מי מדר בשאלו מים, ווער איז געמאסטן מיט טריט, דא גייט מען אויסרעכענען די אלע זאכן, די גרויסקייט פונעם אייבערשטן, ווער איז געמאסטן מיט זיינע טריט די וואסערן, דאס הייסט מיט זיין פויסט, ושמים מזרת תיקם, און די הימל האט ער מיט דעם זרת, מיט דעם מאס זרת געמאסטן, דאס הייסט ווער קען מעסטן די אלע זאכן? זרת, ר' משה ניו יארקער פלעגט גיין אזוי, געדענקסט? געדענקסט ר' משה? ר' משה פלעגט זאגן בבוקר בבוקר, ער פלעגט מאכן מיט די הענט אזוי, בזרת. בזרת תיקן. יא יא, בבוקר ביי ויש הנרות. so מיטן זרת פלעגט ער ווייזן אזוי אייביג פארן עולם. so כי מי מדה בשאלה מים, ווער געמאסטן, ושמים בזרת תיקן, ס'טייטש אזוי, אין אנדערע words אזוי. ווען א מענטש, כביכול, ווען א מענטש, יא, א פיצי קליינע מורישקע דרייט זיך דא ארום, און מען זאגט אים, דאס איז א פערטל gallon פון coffee דא, ער ווייסט פונקטליך, פאר דעם איז עס א ריזיגע ים מיט coffee, ער קען נישט קיין טיי, ער קען נישט קיין מאסטן, ער קען נישט גארנישט, פארן אייבערשטן איז אלעס געמאסטן אזוי און פאר אזא מין קלארקייט, אז ער האט די numbers, ער ווייסט פונקטליך ווי גרויס די הימל, ווי גרויס די ימים זענען. ער האט אלעס, אונז האבן נישט קיין אהנונג וויפיל ימים, וואס ים, ווי טיף, אלעס, ער ווייסט אלעס, ווי אזערעס, וכל בשלש עפר הארץ, און געמאסטן מיט דריטלעך די שטויב פון די ערד, ושקל בפלס הרים, ער האט געוואויגן מיט א וואג די בערג, א וואג, אזוי ווי א וואג זאגט plus minus, פאפעלעס, plus. יא, פערס plus, יא. וקבעות במאזניים, די היינטיגע sponsor וואגשאל, וואגשאל. און די בערגלעך מיט א וואגשאל. אלעס קען ער, ער ווייסט אזוי ווי א וואגשאל ווייסט מען די אלע sizes, אזוי ביי אים איז קלאר אלעס. מאן אמר אילן קיים אמר ואביי דכל מאי עלמא חשיבין קדמאי כתיפוק בשאולא ומשחא שמיא כאילו בזיירתא מתקנין ועפרא דארעא כאילו במחילא איתקל איתקל איסקל שקל scale איסקל scaled ותיראיו כאילו משכל תקילין ורמוסו כד במאזניו. זאגט ער ווייטער מי תקן את רוח השם, ווער האט באגרינדעט דעם רוח קודש ביי די נביאים? די אייבערשטער האט עס אנגעגרייט, אין דעם דארף מען גלייבן אין דעם, ואיש עצתו יודיעני, און ווער איז דער מענטש וואס די אייבערשטער האט אים צו וויסן געטון זיין עצה? ווער איז דאס געווען? איי מאן תקין יסריח קדשו מפום כל נביאיו הלא עד השם צדיקיו עבדי ממראי פסגו מראיסי הודיעינם את מינו יעץ ואביני. אוי פאר וועמען בארוט זיך דער אייבערשטער? ער בארוט זיך מיט די נביאי ישראל, זאגט רשי רעדט מען פון אברהם אבינו, אברהם אבינו פאר ער האט איבערגעדרייט די סדום האט ער זיך דורך גערעדט מיט אברהם אבינו, קענסט זיך פארשטעלן די אייבערשטער די בורא כל עולמים רעדט זיך דורך מיט א בשר ודם, זאג איך יא איבערדרייען נישט איבערדרייען וואס? השם אמר המכסה אני מאברהם געדענקסט דארטן? ויביני' וילמדהו באורח משפט, און וועם האט דער אייבערשטער געמאכט פארשטיין און אים געלערנט צו גיין אין די וועג פונעם משפט, אזוי ווי עס שטייט אז די נביאים די אבות האבן געהאלטן די גאנצע תורה פאר דעם, ולמדהו דעת, און האט אים געלערנט וויסן, ודרך תבונות יודיענו, און די וועג פון פארשטאנד האט ער אים צו וויסן געטון. אהההההההה, להון דבוים כדמוי אסבר חכמה, ואפינן אורח דדין. ויהב לבניהן אורייתא ואורח דשכלתוני לבני בניהן נהורינן הן גוים די פעלקער זענען ביים אייבערשטן כמר מדלי אזוי ווי איין ביטערע טראפן וואס טראפט אראפ פון א אנגעפילטע עמער, האסט אמאל אנגעפילטע עמער ס'געט א טראפ אראפ אונטן אזא rusty שטיקל, דאס איז אלע אומות העולם אלעס אלעס, וכשחק מאזניים נחשבים אזוי ווי א קופערנע וואגשאל איז אפגעריבן, ס'שימלט און ס'רייבט זיך אפ. די פיצי שימעל אראפ, אז דאס איז אזוי גערעכנט ביים אייבערשטן, הן איים, די אינזלען זענען ביים אייבערשטן אזוי ווי כדק יטול, אזוי ווי די דינע שטויב וואס א ווינט טראגט זיי אוועק, הא עממיו כטיפה מדיל, וכאיל מאזניו חשובין, הא נגבתו כדוקא דפרח. ס'טייטש דא רעכנט אויס די נביא, אז ווען משיח וועט קומען, און די גאולה וועט קומען, איז דא די אלע שרעקעדיגע גרויסע אומות העולם וואס האבן געוואלט אפטיילן צרות פאר אונז, און גע threatened און געזאגט death to דאס, death to יענץ און יענץ, אלע שרעקעדיגע scary זאכן, פיו! כדק איז גארנישט, it means nothing, ווייל ביי די אייבערשטער איז דאס גארנישט, קענסט זאגן וואס דו ווילסט, און ווער מען גייט דארפן care נעמען וועט מען care נעמען אזוי שנעל. זאגט די הייליגע תהילים דוד המלך גייט יעצט זאגן ווייטער, זאגט ער אזוי די קאפיטל זאגט ווייטער אז יעצט אין גלות זעט מען נאכנישט די אלע גרויסע וואונדער וואס די אייבערשטער האט אונז צוגעזאגט דורך די נביאים, און ווי לאנג מען וועט נאך זיין אין די צרה, ווי לאנג נאך מען וועט נאך זיין אין די צרה, אבער דו באשעפער, דו ביסט דאך געווען די הילף פון אייביג אן. און ער גייט פארציילן די גרויסע שטארקייט און די צייכענעס וואס דער אייבערשטער האט געטון, און אז ער קען איבערדרייען די גאנצע nature פון די וועלט, בעט ער ווייטער, פארלאז נישט די אידישע פאלק אין די פינסטערן גלות, און זיי זאלן שוין ווערן אויסגעלייזט. גייט מען יעצט זאגן תהילים ע"ד פסוק י"ח, בעט מען דיך, אז וויבאלד אז אונזער ישועה איז נאך ביי דיר, זכור אויב חרב השם, דער שונא, דער אויב, דער שונא, ער, ער, חרב השם, ער לעסטערט נאך דעם נאמען פונעם אייבערשטן, ועם נבל, און דעם, דעם נבזה'דיגער פאלק, נאצו שמך, זיי דערצערענען דיין נאמען. מיט דעם ווילן זיי אונז פארטיליגן, אל תתן לחיה, זאלסט נישט לאזן די גוי'אישע חיות דא, נפש תורך, דאס לעבן פון דיינע טויבעלעך, די אידישע פאלק, עס שיידט זיך נישט אפ פונעם אייבערשטן, אזוי ווי טויבעלעך שיידן זיך נישט קיינמאל פון זייער פאר, חית עניך, דאס לעבן פון דיינע ארעמע, דאס טייטש די אידישע קינדער, אל תשכח לנצח, זאלסט נישט פארגעסן אויף אייביג, הבט לברית, אוי קוק צו צו דעם בונד וואס דו האסט געשוואוירן פאר אונזערע עלטערן אז דו גייסט אונז אויסלייזן פון גלות. כי מלאו מחשכי ארץ, ווייל זיי זענען דאך ליידער אנגעפילט מיט אזא פינסטערניש פון די וועלט, נאוה חמאס. זיי וואוינען דאך אין גלות וואס איז אזוי אנגעפילט מיט רויב, וואו די גוים בארויבן אונז אלעמאל. אל ישוב דך נכלם, דער ארעמאן זאל זיך נישט אומקערן פאר shame, דאס מיינט צו זאגן, אויב דער אייבערשטער נעמט זיך נישט אן אויף אונזערע תפילות, דאן בלייבן אונז אזוי חוזק אין די וועלט און די גוים לאכן פון אונז. נאר עני ואביון, דער ארעמאן און דעם שטארקער ארעמאן, די אידן אין גלות, יהללו שמך, וועלן אייביג לויבן דיין נאמען. און דעמאלטס וועסטו אונז אננעמען אונזערע תפילות, אונז זאל מען דיך שטענדיג לויבן. און בעט מען אונז קומה אלוקים, שטיי אויף רבונו של עולם ריב ריבך, קריג דיך מיט אונזער שונא פאר דיינעטוועגן, זכור חרפתך, געדענק דיין לעסטערונג מני נבל פון דעם נבזה'דיגן, וואס מיינט צו זאגן די גוי'אישע רשעים, זיי טוען דאך אזויפיל שלעכטס, און זיי זאגן הא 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 הא, דער אידישער גאט איז נישט ביכולת חס ושלום אונז צו העלפן, כל היום א גאנצן טאג טוען זיי דאס, ממילא העלף אונז שוין און לייז אונז שוין אויס. יעצט גייען מיר לערנען משניות מסכת סוטה פרק ג'. משנה א', היה נוטל את מנחתה, גייט די משנה ווייטער רעדן אז ווען די סוטה, די ספק סוטה קומט אין בית המקדש האט מען אים געהייסן certain זאכן צו טון וואס זאל זיין אביסל שווער פאר איר, אז כדי זי זאל זיך מודה זיין פאראויס אז מען זאל נישט צוקומען צו דעם אז מען זאל דארפן אויסמעקן חלילה וחס דעם אייבערשטנ'ס נאמען, האט מען געטון אלעס וואס איז מעגליך אז זי זאל זיך מודה זיין פאר דעם, און דורך דעם העט מען צוקומען אז מען זאל נישט דארפן אויסמעקן דעם אייבערשטנ'ס נאמען. היה נוטל את מנחתה, איר מאן האט גענומען איר מנחה, וואס הייסט די קרבן מיט די מעהל, מתוך כפיפה מצרית, פון די basket, די Egyptian basket, ונותנה לתוך כלי שרת, און דאס אריינגעלייגט אין א כלי שרת, וואס מען באדינט מיט דעם אין בית המקדש, ונותנה על ידה, און דאס ארויפגעלייגט אויף איר, אויף די פרוי'ס האנט, וכהן מניח ידו מתחתיה, און דער כהן האט אונטערגעלייגט זיין האנט אונטער איר האנט, ומניפה, און האט מיט די האנט פון די מנחה אויפגעהויבן, אויפגעהויבן די האנט מיט די מנחה. משנה בית, הניף והגיש, די כהן האט אויפגעהויבן די מנחה און האט איר געטראגן צום מזבח ביי די דרומית מערבית, קמץ והקטיר, האט אראפגענומען אזא פולע קומץ און עס מקריב געווען, פארברענט אויפן מזבח, והשאר, און די איבערגעבליבענע די שיריים, נאכל לכהנים, די כהנים האבן געגעסן. היה משקה, דער כהן האט קודם איר געגעבן צו טרינקען פון די מים המרים, ואחר כך מקריב את מנחתה, נאכדעם האט ער מקריב געווען איר מנחה. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, מקריב את מנחתה, קודם האט ער מקריב געווען איר מנחה, ואחר כך משקה, און נאכדעם האט ער געגעבן צו טרינקען שנאמר, ואחר ישק את האיש את המים, אז נאכדעם זאל ער געבן צו טרינקען די פרוי די וואסער, אם השקה, אויב האט ער קודם געגעבן צו טרינקען, ואחר כך הקריב את מנחתה, און נאכדעם האט ער מקריב געווען איר מנחה, כשרה הייסט עס אויך כשר. משנה ג'. זאגט די משנה, עד שלא נמחקה המגילה. אויב נאך פאר מ'האט אפגעמעקט דעם געשריבענעם מגילה פון פרשת סוטה מיט וואסערן, אמרה, האט די פרוי זיך אנגערופן, איני שותה, איך וויל נישט טרינקען. מגילתה נגנזת, וואס ווערט אין מגילה באהאלטן, ומנחתה מתפזרת על הדשן, און די מנחה ווערט פארשפרייט אויף די אש, ואין מגילתה כשרה, להשקות בה סוטה אחרת, און די מגילה בלייבט נישט כשר צו קענען אנטרינקען א צווייטן סוטה אויף דעם, ווייל די סוטה מוז זיין געשריבן געווארן דווקא פאר די סוטה. נמחקה המגילה, אויב די מגילה איז שוין יא געווען אפגעמעקט אין וואסער, ואמרה, און יעצט זאגט זי טמאה אני, איך בין טמא געווארן, המים נשפכים ווערט די וואסער אויסגעגאסן, ומנחתה מתפזרת על הדשן, און איר מנחה ווערט צעשפרייט אויף די אש, נמחק המגילה, אבער אויב די מגילה איז שוין געווען אפגעמעקט אין וואסער, ואמרה איני שותה און יעצט קומט זי זאגן איך וויל נישט טרינקען, אה אה אה, מערערין אותה, גיסט מען איר אריין אין מויל מיט געוואלד, ומשקין אותה בעל כרחה, מען געבט איר צו טרינקען קעגן איר ווילן. משנה ד', אינה מספקת לשתות, אויב די סוטה האט נאכנישט אנגעיאגט צו טרינקען עד שפניה מוריקות, נישט אויב. אינה מספקת לשתות, זי איז נאך קוים אנגעיאגט צו טרינקען, עד שפניה מוריקות, איר פנים איז געווארן אינגאנצן געל אויב זי האט געזינדיגט. ועיניה בולטות, און אירע אויגן האבן אנגעהויבן ארויס צו בלבלבלב, אירע אויגן האבן אנגעהויבן צו, ווי הייסט עס? bulging out, יא. והיא מתמלאת גידין, און אירע גאנצע קערפער איז געווארן פול מיט געשוואלן, געשוואלן געווארן אירע אדערן. והם אומרים, און די אלע מענטשן ארום האבן גענומען שרייען, הוציאוה! ארויס! ארויס! אנשטאטס כהנים ארויס, האט מען געזאגט, סוטה ארויס! נעמט איר ארויס! שייגעץ ארויס! שלא תטמא את העזרה כדי זאל נישט מטמא זיין די עזרה, האט מורא געהאט אז וועגן די שרעק וועט זי ווערן א נידה. אם יש לה זכות, אויב זי האט א זכות, מ'וועט שוין באלד זען וואס הייסט א זכות, היתה תולה לה, האט דאס געמאכט, דאס הייסט מ'האט אפגעהאלטן, האט די שטראף געווארט, עס איז נישט געשען גלייך, אפילו זי געזינדיגט מיט דער פרעמדע, אבער זי האט א זכות פון אנדערע מצוות וואס זי האט געטון, שאדט עס נישט גלייך, נאר שפעטער אין א צייט ארום. יש זכות, איז דא א זכות, תולה שנה אחת, וואס ס'לייגט אפ אין איין יאר, יש זכות תולה שתי שנים, ס'דא א זכות וואס לייגט אפ צוויי יאר, יש זכות תולה שלש שנים, ס'דא א זכות וואס לייגט אפ דריי יאר. מכאן אומר בן עזאי, פון דא האט בן עזאי געזאגט אזוי, מ'האט ארויסגעלערנט פון דעם, חייב אדם ללמד את בתו תורה, א מענטש איז מחיוב צו לערנען זיין טאכטער תורה, שאם תשתה, אויב חלילה עס וועט אנקומען צו א מצב אז זי דארפן טרינקען די מים מרים, און זי וועט זען אז כאטש זי האט געזינדיגט האט דאס וואסער נישט געווירקט, תדע זאל זי וויסן שהזכות, די זכות פון תורה, תולה לה, האט זי עס אפגעהאלטן, און זי וועט נישט רעדן אויף די מצוה פון געבן צו טרינקען די מים המרים פאר א סוטה, ווייל זי ווייסט אז זי האט געהאט א זכות זי זאל אפלייגן דעם שטראף. רבי אליעזר אומר, רבי זאגט, ניין, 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 כל המלמד את בתו תורה, ווער עס לערנט מיט זיין טאכטער תורה כאילו מלמדה תפלות, אזוי ווי מ'וואלט געלערנט שענדליכקייט. רבי אליעזר האלט אז מ'טאר נישט לערנען מיט א פרוי תורה, ווייל פון די תורה וועט די פרוי אויסגעפינען ווי אזוי זיך אויסצודרייען פון פארשידענע עבירות. הא? איז געוויס דערוועגן? attention, די אלע פרויען וואס הערן צו דעם חק, עטס מעגטס הערן. פארוואס? ווייל אונז האמער שרה שנירער האט אונז גע'כשר'ט דאס. שרה שנירער איז געווען א רעבעצן א חשוב'ע פרוי, וואס איר טאטע האט איר געגעבן במתנה א חק לישראל מיט עברי טייטש, און זי געלערנט, אזוי שרייבט זי אין איר diary, און ס'האט איר אריינגעגעבן אזויפיל חיזוק אין אידישקייט, זי האט געוואוסט אין היינטיגן דור דארף מען עס האבן זייער וויכטיג, און וועגן דעם איז געווארן אזא זאך אז ס'איז געווארן מיידל schools, וואס כאטשיג פארן קריג איז געווען אפילו די צדיקי הדור זענען געווען קעגן מיידל schools, פייער, אפילו די רבי זכרונו לברכה איז געווען קעגן מיידל schools. וועלכע רבי זכרונו? וועלכע רבי זכרונו לברכה? רבינו הקדוש. ווער איז מסדר משניות? איז געווען געפערליך. האט מען געמאכט פון דעם אז ס'זאל זיין היינט די גרעסטע מיידל schools איז בית רחל היינט שוין. אין מאנסי איז בית רחל. בית יעקב, בית יעקב, יא. יא, יא, געזאגט פאר זיי. צרות נישט. שעל כל פנים זעט מען אז ס'איז דא זאכן וואס מ'דארף לערנען און ס'איז וויכטיג. רב שי' אומר, רב שי' זאגט, רוצה אשה בקב ותפלות. א פרוי וויל בעסער איין קב מיט שענדליכקייט, מיט תשעה קב מיט פרישות, ווי איידער ניין קב מיט אפשיידנקייט. ער לערנט אזוי ווי רבי אליעזר, און ער זאגט אז וועגן דעם איז בעסער נישט צו לערנען מיט קיין עבודה זרה. הוא היה אומר, רב שי' פלעגט זאגן, חסיד שוטה, א פרומער וואס איז א שוטה, ורשע ערום, און א כיטרע רשע, ואשה פרושה, און א פרוי א געמאכטע פרישה, מכות פרושים, און די קלעפ פון פרושים הרי אלו מכלה עולם, זיי ברענגען אין די וועלט. די גמרא זאגט אז חסיד שוטה איז, וואס מ'האט פריער גערעדט ממש, דאס איז תורה לשמה. אויב איינער זעט א פרוי זינקט איין אין ים, און ער זאגט ני נו, ער קוקט צוריק אויף א פרוי, נע, זי שרייט help help, ני נו, נשים ארויס, help help, און ער לויפט נישט, ער ראטעוועט נישט, ווייל ס'איז א נשים, אזא איינער איז א חסיד שוטה. וואס איז א חסיד שוטה? איי צו שרייען פרוי צניעות אהין אהער, דיין מצוה איז יעצט זאלסט גיין ראטעווען די פרוי, דאס איז דיין מצוה יעצט. און טאמער גייסטו יעצט זאגן וועגן פרומקייט ווילסטו נישט ראטעווען די פרוי, איך האב קיינמאל נישט אנגערירט קיין פרוי, יעצט איך אנריר א פרוי, כ'גיי מוזן ארויסשלעפן פון א ים, רחמנא לצלן, ביסט א חסיד שוטה, אזוי זאגט די גמרא, נישט מיינע ווערטער. די מין פרומקייט איז נישט קיין גוטע פרומקייט, אזוי זאגט די משנה זאגט דא. משנה היי. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, אין זכות תולה במים המרים, קיין זכות לייגט נישט אפ די שטראף פון די ביטערע וואסערן, ואם אתה אומר, אויב וועסטו וועלן זאגן אז זכות תולה, אז זכות לייגט יא אפ די שטראף, במים המרים, די פארשאלטענע וואסערן, מה דעתו מן הסמיה, מאכט מען דאך טונקל, מען נעמט צו די ווערד, מפני כל נשים השותות, אלע פרויען וואס גייען טרינקען, און מוציא את השם רע, מען נעמט איינער וואס גייט ווערן ריין, ער טרינקט די וואסער, על טהרות, ער האט דאך א ריינע, זי געטרינקען, ששתי, זי געטרינקען, און און ס'איז גארנישט געשען, וועט מען זאגן, ניין ניין ניין, די אמת איז שאומר טמאה זיין, עכט איז זי טמא, ער שטאלצט אן זיך איצט, מסתמא צו געלערנט תורה, חק, מיין איז א פראבלעם דאס. רבי אומר, רבי זאגט אז זכות תורה במים המרים אז זכות לייגט מען יא אויף די פארשעלטענע וואסער, ואינה יולדת, נאר די פרוי גייט נישט האבן קיין קינדער, ואינה משבחת, און אוודאי גייט זי נישט ווערן געזונטער, אלא מתנוונה והולכת, נאר זי גייט ווערן אפגעשוואכט און פארערגערט, און לסוף, היא מתה צום סוף, וועט זי שטארבן באותה מיתה מיט דעם טויט. משנה ו', נטמאת מנחתה, אויב איר מנחה איז טמא געווארן עד שלא קדשה בכלי נאך פאר זי איז געווארן אריינגעהיילט אין די כלי שרת, הרי ככל המנחות, איז אזוי ווי אלע מנחות זענען טמא געווארן נאך פאר מען האט זיי געלייגט אין די כלי שרת. ותפדה, מען דארף עס אויסלייזן. ואם משנקדשה בכלי, און אויב נאכדעם איז זי שוין געווארן געהיילט אין א כלי שרת, הרי ככל המנחות, איז אזוי ווי אלע מנחות, ותשרף און דארף פארברענט ווערן. ואלו שמנחותיהן נשרפות, און די פרויען זענען וואס זייערע מנחות ווערן פארברענט, אויב דאס וואס די משנה וועט באלד זאגן איז פארגעקומען נאכדעם וואס מ'האט מקדיש געווען די מנחה דארף מען פארברענען די מנחה, ווייל די פרויען קענען נישט טרינקען די מים המרים. האומרת איינער וואס זאגט טמאה אני לך, זי זאגט צו די מאן איך בין טמא צו דיר, ושבאו לה עדים אדער פרוי וואס איז וואס זענען געקומען וועגן איר עדות זאגן שהיא טמאה אז זי איז טמא געווארן והאומרת איני שותה, און די פרוי וואס זאגט איך וויל נישט טרינקען די מים המרים ושבעלה אינו רוצה להשקותה און די פרוי דערציילט אויף וואס דער מאן האט חרטה געהאט און ער זאגט איך וויל נישט געבן צו טרינקען, שבעלה בא אליה בדרך, אינמיטן וועג האבן זיי געהאט relationship, וכל הנשואות לכהנים, און אלע פרויען וואס האבן חתונה געהאט צו כהנים, און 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 זיי זענען געווארן סוטות ומנוחותיהם נשרפות, ווערן זייערע מנוחות פארברענט. משנה ז', בת ישראל שנישאת לכהן, א בת ישראל וואס האט חתונה געהאט צו א כהן, מנחתה נשרפת, ווערט איר מנחה פארברענט, ווייל זי האט די דין פון א כהן, וכהנת, און א כהנת א בת כהן שנישאת לישראל וואס זי חתונה געהאט צו א ישראל, מנחתה נאכלת, ווערט איר מנחה געגעסן, ווייל זי האט די דין ווי א ישראל. מה בין כהן לכהנת, וואס איז די חילוק צווישן א כהן און א כהנת? מנחת כהנת נאכלת, די מנחת פון א כהנת ווערט געגעסן, מנחת כהן אינה נאכלת, מנחת פון א כהן ווערט נישט געגעסן, כהנת מתחללת, א כהנת ווערט פארשוועכט אויב זי האט חתונה געהאט צו א נישט כשר'ע מאן, למשל א ממזר, ווערט זי א חללה און זי טאר נישט מער עסן קיין תרומה, און נישט חתונה האבן צו א כשר'ע כהן. וכהן אין מתחלל, און א כהן ווערט נישט פארשוועכט. כהנת מטמא למתים, א כהנת מעג זיך מטמא זיין צו מתים, זי מעג אנרירן, טראגן אדער זיך אדער זיין אונטער איין דאך מיט א מת, ואין כהן מטמא למתים, א כהן טאר נישט מטמא זיין. כהן אוכל בקדשי קדשים, א כהן מעג עסן קדשי קדשים, למשל א חטאת אדער אשם, ואין כהנת אוכלת בקדשי קדשים. משנה ח', מה בין איש לאשה, וואס איז די חילוק צווישן א מאן און א פרוי? האיש, די מאן אויב ער איז א מצורע, און האט א פלעק פון צרעת פורע, דארף מען אויפדעקן די האר ופורם און ער גייט מיט צעריסענע קליידער, אבער ואין האשה פורעת, א פרוי אויב איז זי געווען א מצורע דארף מען נישט גיין מיט אויפגעדעקטע האר ופורמת און נישט מיט קיין צעריסענע קליידער. האיש, די מאן, א טאטע, מדיר את בנו בנזיר, קען מאכן זיין זון א יונגעלע פאר א נזיר, ואין האשה מדרת את בנה בנזיר, אבער די מאמע קען נישט מאכן איר זון פאר א נזיר. האיש, די מאן, מגלח, קען זיך אפשערן על נזירות אביו אויף זיין טאטנ'ס נזירות, ואין האשה מתגלחת, אבער א פרוי א טאכטער קען זיך נישט אפשערן על נזירות אביה. האיש מוכר את בתו, א מאן קען א טאטע קען פארקויפן זיין יונגע טאכטער פאר א דינסט, ואין האשה מוכרת את בתו. האיש מקדש את בתו, א מאן קען מקדש זיין זיין, אויב ער וויל זיך חתונה מאכן זיין יונגע טאכטער פאר אפילו קעגן איר ווילן, ואין האשה מתקדשת את בתו. ווייל ס'שטייט את בתי נתתי לאיש הזה. האיש דער מאן, אויב ער האט עובר געווען אויף א עבירה וואס קומט זיך אים סקילה, פארשטיינערט צו ווערן, נסקל ערום, פארשטיינערט מען אים נאקעטערהייט, ואין האשה נסקלת ערומה, א פרוי פארשטיינערט מען נישט נאקעט. האיש דער מאן, וועם מען האט שוין פארשטיינערט פארן טון א עבירה, ווען עס קומט פאר סקילה, נתלה, נאכדעם הענגט מען אים אויף ביז ביינאכט, ואין האשה נתלית, א פרוי הענגט מען נישט אויף, ווייל ס'שטייט ותלית אותו על עץ, אותו און נישט אותה. האיש דער מאן, אויב ער האט גע'גנב'עט, ער וועט נישט באצאלן פאר די גניבה, נמכר בגנבתו, פארקויפן אים פאר א קנעכט צו באצאלן ואין אשה נמכרת בגנבתה, אבער א פרוי ווערט נישט פארקויפט פאר איר גניבה. דאס דערמאנט מיך פון א ווארט וואס איך האב געהערט פון די הייליגע דער דזשירקער רבי. דער דזשירקער רבי זיין געזונט האט אמאל געזאגט אני עבדך אנא השם כי אני עבדך אנא השם אנא השם כי אני עבדך אנא השם אנא השם כי אני עבדך, זאגט ער אזוי, רבונו של עולם באשעפער איך בעט דיך, איך בין נאך דיין קנעכט, אבער עס איז דא צוויי מיני קנעכטן, עס איז דא א קנעכט וואס מען האט אים געמוזט פארקויפן אלס א קנעכט, ער איז נישט געווען קיין קנעכט ביז יעצט, נאר געווארן א קנעכט יעצט, נאכדעם איז דא א קנעכט וואס ער איז שוין א קינד פון א קנעכט, א קינד פון א דינסט, ער איז שוין געבוירן געווארן א קנעכט, ער איז שוין אריין ער איז שוין געוואוינט, וואס איז די חילוק צווישן די צוויי קנעכט? א קנעכט וואס איז א קנעכט וואס איז יעצט באשאפן געווארן, א געווארן א קנעכט, דארף מען אים ביינאכט פארשפארן, מען דארף אים צובינדן די קייטן, ער נישט געטאן אנטלויפן, ער ווייסט וואס מיינט freedom. אבער א קנעכט וואס איז שוין א קינד פון א קנעכט, א זון פון א קנעכט, א אייניקל פון א קנעכט, ער ווייסט נישט פון קיין בעסערס, ער איז comfortable דא, ער וויל זיין א קנעכט ביי דעם האר, ער וויל נישט ארויסגיין פון דא. אזא איינעם דארף מען נישט צודעקן, מען דארף נישט צובינדן, פארקערט, מען לאזט אים שלאפן רואיגערהייט. זאגט מען, אנא השם רבונו של עולם, אני עבדך, איך בין דיין קנעכט, אבער ווייסט וועלכע קנעכט איך בין? אני עבדך בן אמתך, אני עבדך בן אמתך, אני עבדך בן אמתך, פתחת למוסר, קענסט מיר עפענען די שטריק, קענסט מיך לאזן גיין רואיג פריי. זאגט די הייליגע גמרא מסכת סוטה דף כ"ב עמוד א', אשה פרושה, פרומע פרוי, איינער וואס איז צו פרום, איז די איינע פון די מענטשן וואס מאכן חרוב די וועלט, א צו א פרומע פרוי קען מאכן חרוב די וועלט, מען דארף האבן די balance אייביג, צו פרום גייט שוין אריין די מדריגה פון פרום וואס איז ראשי תיבות פיל רשעות ווייניג מצוות, מען דארף קענען זיין הייליג און פרום, ערליך און פרום, אבער צו פרום פארפרומט אויף אזא אופן וואס עס מאכט חרוב אנדערע מענטשן, דאס מאכט חרוב די וועלט. זאגט ער, תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, בתולה צליינית, א מיידל וואס דאווענט צו סאך, ואלמנה שובבית, און א אלמנה וואס גייט ארום באזוכן די שכינות, ס'איז צופיל busy צו באזוכן די שכינות, הרי אלו מבלי עולם, די מענטשן מאכן חרוב די וועלט, ווייל זיי זוכן נאר צו זינדיגן צו מאכן כישוף, אמאליגע צייטן, יענע צייטן, איז געווען אזא זאך אז, נישט געווען קיין, נישט געווען וואס צו טון צופיל. נישט געווען קיין WhatsApp, וואס גייט מען יעצט טון? מ'האט זיך ארומגעדרייט, איז, יא, נישט געווען קיין חק שיר, נישט געווען גארנישט. נישט קיין קול מבשר, נישט געווען גארנישט. וואס? ניטאמאל קיין, נישט גארנישט געווען, so איינער נעבעך וואס זיך ארומגעדרייט מיט געוויסע איז not up for no good, פרעגט די גמרא איינער, זיי נישט אזוי, זאג איך, ואמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט דאך געזאגט למדן יראת חטא מבתולה, מען קען זיך אויסלערנען יראת חטא פון א מיידל, וקיבל שכר, און מען קען זיך לערנען וואס מיינט עס צו באקומען שכר פון הימל, מאלמנה, זאגט די גמרא לאמיר דיך מסביר זיין, יראת חטא מבתולה איז אמת, דרבי יוחנן שמעה, ווייל רבי יוחנן האט געהערט, דההיא בתולה, ס'איז געווען א געוויסע מיידל דנפלה אאפה וקאמרה, וואס איז געפאלן אויף איר פנים און געזאגט רבונו של עולם, בראת גן עדן און בראת גיהנום, האסט באשאפן א זאך וואס גייט מיך ברענגען צו גן עדן, האסט מיך באשאפן א זאך וואס גייט מיך ברענגען צו גיהנום, בראת צדיקים, האסט מיך באשאפן מענטשן וואס קענען טון ריכטיגע זאכן דאס זענען צדיקים, און בראת רשעים, האסט באשאפן מענטשן וואס זיי קענען טון שלעכטע זאכן דאס זענען רשעים, יהי רצון מלפניך, איך בעט דיך רבונו של עולם, שלא יכשלו בי בני אדם, מענטשן זאלן נישט געשטרויכלט ווערן דורך מיך, זאלן נישט ווערן קיין רשעים דורך מיך, זאלן נישט פארלירן זייער חלק אינעם גן עדן וועגן מיך און אנקומען גיהנום. דאס מיינט מען א צדיקת א מיידעלע. קיבל שכר מאלמנה, וואס מיינט דאס קיבל שכר אלמנה? אויך א מעשה, דההיא אלמנה, ס'איז געווען א אלמנה, דהוה בי כנישתא בשביבתא, וואס זי איז געגאנגען אין שול אין איר געגנט כל יומא יעדן טאג, הוה אתיא מצלא בי מדרשא דרבי יוחנן. זי איז געקומען דאווענען בית מדרש פון רבי יוחנן, וואס איז נישט געווען אין איר געגנט, זי פלעגט גיין ארויסן פון איר געגנט, walk ן א לאנגע וועג, נאך נישט געווען קיין Uber מיט קיין Arrive מיט אלע זאכן, זי איז געגאנגען all the way אהין צו קענען גיין דאווענען דווקא אין רבי יוחנן'ס בית מדרש. אמר לה, איין טאג האט רבי יוחנן איר געטראפן, זאגט ער, בתי, מיין טאכטער, לא בית הכנסת בשביבתך, דו האסט נישט אין דיין געגנט עפעס א בית מדרש אז דו מוזט קומען ביז אהער? אמרה ליה האט זי געזאגט, רבי, ולא שכר פסיעות יש לי, האב איך נישט קיין שכר פסיעות אז איך קום אהער דאווענען דא? רבי יוחנן האט דאס געהערט, האט ער אויסגעליבט, אויסגעלויבט און בארימט די אלמנה וואס גייט אזוי ווייט אין שול, און זי פרעגט די גמרא פארוואס זאגסטו דיר דא אז א אלמנה וואס גייט אין שכינות איז פון די מבלי עולם און זיי וואס גייט דא פאר? ענטפערט די גמרא כי קאמר, ווייסט וואס מ'האט גערעדט ווען די גמרא זאגט וועגן די מבלי עולם אוודאי רעדט מען נישט פון אזעלכע אלמנות, דאס זענען צדייקות'ן, די אלמנות זענען ממש צדייקות'ן, זיי גייען אריין גלייך אין גן עדן, די בתולות זענען צדייקות'נס. אז זיי גייען זיי watch ן זאל מענטשן זאלן נישט נכשל ווערן פון זיי. נאר דא רעדט מען כגון יוחני בת רטיבי. ס'איז געווען עפעס א אלמנה וואס האט געהייסן יוחנה בת רטיבי. איז געווען א professional witch. יוחנה בת רטיבי זי האט געהאט א גרויסע שווארצע ריזיגע הוט מיט א פינטל. מיט א פאם פאם אויבן. מיט איין ציין. און די יוחנה בת רטיבי איז געווען אזא, זי איז געווען א מכשפה. און זי האט געזאגט אז זי איז א באבא. א באבע. זי האט געזאגט אזוי, זי האט געהאט א מעשה דארט, די גמרא פארציילט אז זי פלעגט ווען זי האט געזען א קינד וואס גייט ווערן געבוירן, איז זי געקומען זאגן, זי האט געהאט א כישוף וואס זי האט אריינגעלייגט אין א כלי עפעס א כישוף, אז די קינד זאל נישט קענען, זאל נישט קענען ארויסקומען. און די מאמע האט זיך געמוטשעט, מקשה לילד, אה, און יוחנן בת רטיבי האט magically אנגעקומען דארט און געזאגט, דו דארפסט הילף? קום הער, געב מיך אפאר טאלער, לייג אראפ 10,000 דאלער דא, איך מאך די, און זי געעפנט די כלי, און האט ארויסגענומען די כישוף, און דאס קינד איז געבוירן געווארן, אזוי האט זי געמאכט עפרה זהב, יוחני בת רטיבי, ס'איז געווען JBT, יוחני בת רטיבי, ס'איז געווען א famous, און יעדער האט געוואוסט אז פאר מ'האט א קינד, האסט שוין גע call ט יוחני בת רטיבי, דאס איז געווען אזוי ווי א, ס'איז געווען א גרויסע זאך דאס, איין טאג האט זי געהאט א cleaning lady דארטן, און די cleaning lady האלט אינמיטן clean ען, זי הערט ווע ווע ווע. די קינד זעט א קליין א כלי און פון די כלי הערט הערט זי אזוי ווי א א baby וויינט דארטן, און זי עפנט אויף און דאס קינד וואס האט זיך געמוטשעט דארטן איז געבוירן געווארן, האט צוזאמגעשטעלט one plus one, אה דו מאכסט די כישוף צוריקצוהאלטן נישט פארקערט, נישט די דו האסט באשאפן די פראבלעם כדי יענעם ארויסצוראטעווען, האהא, און ס'איז אזא מציאות הרשענטע, דאס איז דאך א געפערליכע זאך, און. דאס קינד איז געבוירן געווארן, מען האט דעמאלטס געוואוסט אז די אלמנה איז א מכשפה. פון דעם רעדט מען. ווען די גמרא זאגט א זאך, רעדט מען פון דעם, רעדט מען פון דעם. איך האב אמאל געהאט מיט א אנטיסעמיט, ער האט געזאגט, די תלמוד says that די גוים are animals, worse than animals, און די גוים זענען, זענען, גייען נישט ארויס פון גיהנום, זיי גייען, האב איך געזאגט, די תלמוד זאגט אויך אז די גוים לערנען אונז ארויס וואס מיינט כיבוד אב ואם, דמה בנתינה, און מען לערנט זיך אפ זייער אסאך אז עס איז געווען גרויסע הייליגע גוים. נאר, דאס וואס דו זאגסט איז אמת, די רעדט מען גוים ווי דיך. אנטיסעמיטן, רשעים, די יא, די. יואלי, האסט עס טאקע געזאגט? ניין, איך האב עס געוואלט זאגן. אבער ס'איז א גוטס, ניין? איך קען עס נאר זאגן פאר אונז. וואס? ער הערט נישט צו די שיעור. ווען מ'גייט מאכן די AI subtitles אויף ענגליש, מוזן דאס. צענזור, די צענזור. און מכת פרושים, אויבן אין די משנה שטייט די מכת פרושים, דאס זענען מענטשן וואס שלאגן זיך די קאפ אין וואנט, צו ווייזן ווי פרום און ערליך זיי זענען. ס'טייטשט, זיי גייען, ני, פום, א האק אין קאפ אריין. נשים, נו. איינער פון צדיקים פלעגט מיר זאגן אז ס'דא מענטשן וואס זיי האקן אריין זייער קאפ אין א אין א בוים און זאגן נו נשים, און ס'דא מענטשן וואס האקן אריין אין פרויען און זאגן אוי כ'האב געהאקט אין א בוים. דאס הייסט ווי ליגט דיין קאפ? פארשטייסט? so דא שטייט אזוי, מכת פריש תנו רבנן געלערנט, שבעה פרישין עס איז דא מינות זיבן זיבן מיני פרומע, ווייסט? ס'דא 20 מיני mangoes אין אינדיע, ס'דא זיבן מיני פרומע. וואס זיי טוען זיך אפ אלס א צייג כדי צו ווייזן פאר די וועלט ווי פרום זיי זענען. זיי זענען נאר דא צו ווייזן פאר יענעם, זיי זענען נישט קיין עכטע פרומע, זיי זענען פרומע נאר צו ווייזן פאר די וועלט. פרוש שכמה, פרוש נקפה, פרוש כיזוי, פרוש מדוכיא, פרוש מחבוסי ועשנו, פרוש מאהבה, און פרוש מיראה. די גמרא גייט מפרש זיין וואס די זיבן זענען. פרוש שכמה זיי עושים מעשה שכם. וואס טייטשט? ער טוט אזוי ווי די מענטשן אין שכם האבן געטון. זיי האבן זיך גע'מל'ט, אבער נישט לשם שמים. זיי טוען זיך הייליגע זאכן, אבער פאר זייער אייגענע כבוד, פאר זייער אייגענע סטעטוס, פארשטייסט? כאפ אפ, כאפ אפ, כ'גיי געבן צדקה יעצט. נו, פארשטייסט? ער איז זיך מצער, אבער נישט לשם שמים, נאר פאר זיין אייגענע הנאה, אז מענטשן זאלן מכבד זיין פאר אים. פרוש נקפי, זיי מנקב את רגליו. ער גייט בארפיסיג, קליינע טריט, ער הייבט נישט אויף די פיס פון די ערד כדי צו ווייזן ווי נידריג ער האלט זיך, קוק ווי נידריג איך בין, איך בין אזא עניו, קוק אן, ער צוקלאפט זיך די פינגער פון זיין פיס אין די שטיינער פון וועג כדי צו ווייזן ווי פרום ער איז. פרוש כזוהי אמר ר' נחמן בר יצחק! וואס איז פשט? וואס איז די שמחה? ווייסט וואס די שמחה איז? שטייט פון די הייליגע חוזה אז ווען מען לערנט גמרא אינמיטן קומט אריין א מאמר פון ר' נחמן בר יצחק, איז אזא מין עת רצון אז דער בעל דבר וויל זיך נאר אריין האקן אז מען זאל נישט וועלן לערנען דאס. so ס'איז א גרויסע סימן, ס'איז א גוטע סימן אז די היינטיגע טאג גייט זיין א גוטן טאג הערסט? ס'איז א גוטן טאג היינט. היינט מארגן איבערמארגן יא דו האסט שוין אפאר טעג אין advance. אמר ר' נחמן יצחק האט ר' נחמן יצחק געזאגט אז דאס איז מכת דם לכתרים. איינער וויל ווייזן פאר מענטשן אז ווען ער גייט אין גאס קוקט ער נישט קיין פרויען, גייט ער מיט פארמאכטע אויגן און ער צוהאקט זיך די קאפ אין וואנט, ס'גיסט זיך אין בלוט. די פרי, די אנטשולדיגסט מיר, די פרומער זעץ זיך אראפ און האלט דיין קאפ אויפן פלאץ און וואטש ווי דו וואקסט. פרוש מדוכיא, אמר רבה בר שילא, דמשפע כי מדוכיא, איינער וואס גייט מיט די קאפ איינגעבויגן ווי א שטויסער פון א שטייסל. פרוש מאחר וואס איז ועשנו, איז א פרומער וואס זאגט כסדר, לערן מיר וואס איך דארף טון וועל איך דאס טון. איך ווייס נישט וואס טון, וואס טו איך next? זאגט די גמרא ווייטער, וואס איז שלעכט מיט דעם? הא מעליותא היא, ס'איז דאך א גוטע זאך, עס מיינט צו זאגן ער וויל וויסן וואס איז מותר און וואס איז אסור, איז דאך א גוטע זאך. אלא, ווייסטו וואס עס טויג נישט? דאמר ווייל דער מענטש זאגט נאר, זאגט פאר יעדן איינעם, מה חובתי תי ועשני, איך האב שוין אלעס געטון גוט, וואס נאך דארף איך טון יעצט? איך בין שוין אלעס א געלונגענער, איך האב שוין אלעס געטון גוט, וואס נאך קען איך טון פארן רבו ע? אה, וואס הייסט, דו קענסט דאך, וואס הייסט, קענסט דינען לערנען, לערנען האב איך שוין געלערנט, וואס נאך? קענסט דאך, כ'האב, שטומער, שטומער, ווי זאגט ער? שטומער. שטומער, א רויטע פאקסי, שטומער. דאס הכרת הטוב? וויאזוי? מער נישט שו, וויאזוי? איז דאס הכרת הטוב? איז דאס הכרת הטוב? פארמאכט. וויאזוי? שומער? נישט שומער, ניין. ארי סאמעט, נו. נישטא מער. מאכן וואס איז סיבה עס איינער, וואס נאך קען איך טון צו טון? פרוש מאהבה, איינער וואס טוט די מצוות, איז די נעקסטע זאך, ווייל ער האט ליב שכר פון די מצוה. אה, פאר דעם גיי איך באקומען א מורא'דיגע שכר. אבער טוט נישט א מצוה ווייל דער אייבערשטער האט אזוי געהייסן, ער גייט plain פאר די שכר. ער טוט נאר פאר די שכר, אדער פארקערט, פירוש מיראה, כ'האב מורא איך גיי ברענען אין גיהנום, וועגן דעם וויל איך עס נישט טון. איי, דו קענסט ראטעווען איינעמ'ס לעבן מיט דעם? אבער כ'האב מורא איך גיי ברענען אין גיהנום. דאס איז אבער א שוואכע מדריגה. אבער א מענטש וואס גייט ווייסט, איך קען זיך פארברענען אין גיהנום פאר דעם, אבער איך גיי ראטעווען איינעמ'ס לעבן מיט דעם, דאס איז א העכסטע מדריגה דאס. שוין פארענטפערט אויך די פריערדיגע קשיא. שוין פארענטפערט געווארן פאר. אמר ליה אביי ורבא לתנא. האט אביי ורבא געזאגט צום תנא וואס האט געלערנט די ברייתא, לא תיתני פרוש מאהבה פרוש מיראה. די לעצטע צוויי סארטן, פרוש מאהבה פרוש יראה, זאלסט נישט לערנען צווישן די אנדערע סארטן וואס טויגן נישט. דאמר רב יהודה אמר רב, רב יהודה אמר רב האט שוין געזאגט דאס, לעולם יעסוק אדם בתורה ומצוות, מען זאל אייביג לערנען תורה ומצוות. אפילו שלא לשמה. א מענטש זאגט מצוות שלא לשמה, כאילו מעג איך, טאר איך נישט, אפילו שלא לשמה, ווייסט פארוואס? שמתוך שלא לשמה, בא לשמה. אמר רב נחמן בר יצחק, wow, די צווייטע מאל היינט! האט רב נחמן אצל כבוד די ניין טעג האט ער עס געגעבן פאר אונז, זאל געבן א boost און שמחה, זאל זיך נישט ווערן אינגאנצן צוקלאפט. אמר רב נחמן בר יצחק, רב נחמן זאגט, דמטמרא מטמרא, וואס איז באהאלטן פון מענטשן איז באהאלטן, און דמגליא מגליא, וואס איז אפן איז אפן. וואס מיינט דאס? ביי דינא רבה דליספרה מהנא דחפי גונדא. פאר בית דין של מעלה איז אלעס אפן, זיי וועלן נעמען באצאלט און באשטראפן פאר די אלע מענטשן וואס דעקן זיך ארום מיט א טלית זיך צו באווייזן ווי שטארקע פרומע מענטשן באמת זענען זיי גארנישט. זאגט די גמרא, ינאי המלך פאר ער איז געשטארבן האט זיין ווייב מורא געהאט אז די פרושים וועלן צונעמען די מלוכה פון אירע קינדער, ווייל זי האט געוואוסט אז זיי האבן פיינט ינאי המלך ווייל ער האט געהארגעט אסאך פון די חכמים, און אזוי אויך איז ער אליין געווארן א צדוקי. האט אים געזאגט אז ער זאל בעטן זאל נישט שלעכטס טון, אמר לה ינאי מלכא דדביתיה, האט האט ינאי המלך געזאגט צו זיין ווייב, אל תתיראי מן הפרושים, דארפסט נישט מורא האבן פון די פרומע מענטשן, ווייל זיי זענען ערליכע מענטשן און זיי וועלן נישט טון קיין שלעכטס נישט צו דיר נישט צו דיינע קינדער, ווייל האט דאך פריער פאר זיי נישט געטון קיין שום שלעכטס, ולא ממי שאינם פרושים, דארפסט אויך נישט מורא האבן פון די נישט פרומע, ווייל זיי זענען דאך די באמעס און זענען מיינע פריינט. פון וועם דארפסטו מורא האבן, אלא מן הצבועים. פון די דארפסטו ציטערן, די וואס זענען פאלשע חברה, זיי מאכן זיך נאר, זיי זענען אזוי אינעווייניג, וואס זיי זענען אינדרויסן זענען זיי הייליג און פרום, אבער אינעווייניג זענען גאר פארדארבן, שדומה לפרושים, זיי זעען אויס גלייך ווי די פרומע מענטשן, זיי גייען אנגעטון שמעשיים כמעשה זמרי, זיי פירן זיך אויף ווי זמרי וואס האט געזינדיגט, אבער ומבקשים שכר כפנחס, אינדרויסן זענען זיי פנחסים, אבער אינעווייניג זענען זיי זמרונים. סא דאס איז געפערליכע מעשה. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט, געב מיך דעם דעם אנדערע. איי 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 דא גייט דער זוהר הקדוש מסביר זיין דא זייער אינטערעסאנטע זאך אז ווען א מענטש גייט אויפן וועג דארף ער זיך גרייטן אזוי ווי יעקב אבינו האט זיך געגרייט לדורון לתפילה ולמלחמה און תפילת הדרך איז העכער פון אלע אנדערע זאכן וואס מען גרייט זיך אן מיט זיי, אבער לערנען תורה אויפן וועג איז מציל פון יעדע שלעכטס און ס'איז נאך העכער ווי תפילה, ווייל תורה איז מגנה און מצילה. און א מעשה פון רבי אלעזר און רבי חייא, די תלמידים פון רבי שמעון, וואס זענען געגאנגען אויפן וועג און זיי האבן עוסק געווען אין תורה, און די רויבער זענען געקומען און געוואלט זיי בארויבן, און די זכות פון די תורה איז געשען א נס, און די חיות זענען געקומען און פארציקט די רויבערס. אויך גייט מען מבאר זיין אז אדם הראשון פאר די חטא האט ער נאר געהאט א מלבוש רוחני, א spiritual מלבוש, און דורך די חטא האט מען אוועקגענומען פון אים דעם מלבוש, און ער האט זיך אויס פלוצלינג געטראפן נאקעט, האט ער געמוזט צוקומען צו א מלבוש גשמי, און פאר די חטא האט ער געקענט אריין טראכטן אין די סודות און אין אלע רוחניות'דיגע ענינים, און לעתיד לבוא גייט מען זוכה זיין צו זיין אין די מדריגה, און גייט אויך מבאר זיין אז בגדי כהונה זענען מכוונים קעגן די מלבוש רוחני וואס איז געווען פארן חטא. אמר רבי יהודה, האט רבי יהודה געזאגט בכל עובדי, א יעדע מעשה וואס א מענטש טוט, בעי בר נש לשבוע לקבלה דקודשא בריך הוא דארף א מענטש שטיין קעגן דעם אייבערשטן, מ'זאל נישט טון קיין שום זאך אן דעם וואס מ'בעט פון אים מיט תפילה, ואוקמינא מילי רבי יהודה לטעמי', און די זאך האט מען שוין מבאר געווען לויט רבי יהודה לויט זיין שיטה דאמר רבי יהודה וואס רבי יהודה זאגט האי מאן דאזיל באורחא, דער וואס גייט אויפן וועג יכוון לתלת מילין זאל מכוון זיין צו דריי זאכן, לדורון לתפילה און מלחמה. ואלו מנין צלותא, און די גרעסטע זאך פון דעם איז תפילה. וועגן דעם זאגט ער דא אז מען זאל שטעלן זיך, א מענטש זאל שטעלן זיך פארן אייבערשטער קעגן דעם מיט אלע זיינע מעשים זאל ער מתפלל זיין אויף דעם קודם. ואף על גב דצלותא יתיר אפילו וואס תפילה איז מער פון אלע זאכן, איז דא נאך א זאך וואס איז נאך גרעסער און העכער פון דעם אלעם, עילאה מכל תרי חברי או תלתא דלהון, א זאך וואס איז נאך גרעסער ווי די צוויי און די דריי זאכן, איז חבר איז במילה דאורייתא, דורך דעם וואס צוויי אדער דריי חברים זענען עוסק און זיי לערנען תורה אויפן וועג, דלא מסתפי, זיי האבן נישט וואס מורא צו האבן, בגין דשכינתא אשתתף בהדייהו, ווייל דער אייבערשטער געפינט זיך צוזאמען מיט זיי און באהיט זיי. כי הא דרבי אלעזר ורבי חייא הוו אזלי באורחא, ס'איז געווען א מעשה וואס רבי אלעזר און רבי חייא זענען געגאנגען אויפן וועג און זיי האבן עוסק געווען אין תורה, אמר רבי אלעזר, האט רבי אלעזר געזאגט, אז כדי צו לערנען תורה אויפן וועג כתיב שטייט אויף דעם אז נאכדעם וואס אדם הראשון האט געזינדיגט שטייט ויעש ה' אלקים לאדם ולאשתו כתנות עור, אז דער אייבערשטער האט בכבודו ובעצמו געמאכט א לבוש פאר אדם הראשון, וואס הייסט ויעש, וכי עד השתא פשיטא ומהי עור, ביז יעצט זענען זיי דען נאקעט געווען פון דעם עור? ענטפערט ער, אין, יא, ס'טייטשט, זיי האבן נישט געהאט קיין לבוש גשמי, אלא מנא לבושי יקר הוה, זיי האבן נאר געהאט רוחניות'דיגע מלבושים וואס זענען געווען חשוב פאר זיי, און רבי חייא האט פארשטאנען אין זיינע ווערטער אז די כתנות עור זענען זיי געווען די חשוב'ע מלבושים און וועגן דעם אמר ליה רבי חייא האט רבי חייא געזאגט פאר רבי אלעזר אי הכי לא אתכסין להו אפילו כתנות עור, וויבאלד זיי האבן געזינדיגט איז נישט ראוי געווען פאר זיי אפילו א כתנות עור, איז ווי אזוי איז מעגליך צו זאגן אז ס'איז געווארן פאר זיי א מלבוש וואס איז געווען חשוב, וכי תימא אויב וועסטו וועלן זאגן דעד לא חבי אלבישא לי אז דאס איז נאך געשען נאך פאר די חטא, און די אייבערשטער מיט זיין רחמנות האט עס נישט אראפגענומען פון זיי, זאגט ער לא, דאס קען מען נישט זאגן אזוי אלא בתר דחבי כתיב. נאר נאכן זינדיגן שטייט אזוי ויעש ה' אלקים לאדם ולאשתו כתנות עור וילבישם און נישט פארן זינדיגן נאר נאכן זינדיגן. אמר ליה האט רבי אלעזר געזאגט צו רבי חייא הכי ודאי אזוי איז א זיכער אזוי ווי דו האסט געזאגט אז נאכן זינדיגן האט מען געמאכט פאר זיי א כתנות עור א קלייד פון פעל און דאס וואס איך האב געזאגט אז זיי האבן געהאט א מלבוש רוחני איז מיין כוונה בקדמיתא וכגוונא דלעילא, נאך פארן חטא האבן זיי געהאט א מלבוש רוחני א spiritual לבוש אזוי ווי אויבן, און מתפשטן מן כוונא דלתתא, און מ'האט אראפגענומען פון די אלע ציורים און לבושים פון אונטן והוה נהורא דלעילא אתכר עלייהו, און א אור עליון האט זיי ארומגענומען, וועגן דעם ווערט עס אנגערופן ככתנות עור, עור קען טייטשן אויך פון פעל און אויך אור פון ליכטיגקייט. די אלף און עין זיך מתחלף. ולבתר דחבי אבער נאכדעם זיי האבן געזינדיגט אהדלוים כגוונא דהאי עלמא זענען זיי צוריק געגאנגען צו די לבושים פונעם ציור פון דעם וועלט ועבר מינייהו גוונא דלעילא מ'האט אוועק גענומען פון זיי די לבוש פון די הייליגן ליכטיגקייט פון אויבן מה כתיב וואס שטייט דארט נאכדעם ויעש ה' אלקים לאדם ולאשתו כתנות עור וילבישם, וואס הייסט כתנות עור? גשמיים, מגוונא דהאי עלמא, און א ציור און א אופן פון דער וועלט, כתיב ביי די כהנים שטייט ואת אהרן ואת בניו תקריב, ולבשתם כתנות. איז מען מפרש דארטן התם כגוונא דלעילא, אז דארט ביי די כהנים האט ער זיי אנגעטון מיט א לבוש און מיט א ציור פון אויבן, וואס הייסט כתנות עור מיט א אלף, הכא כגוונא דלתתא, דא אויך ביי אדם הראשון, מיט א לבוש און א ציור פון אונטן כתנות עור התם כתנות שש, כתנות שש מיינט צו זאגן, פשוט פשט איז לענען, אבער כתנות שש מיינט צו זאגן זעקס, די זעקס אויבערשטע ספירות, הכא כתנות עור, דא רעדט מען אויך פון א געוויש לבוש גשמי, ואף גב דאי הכי, אפילו עס איז געווען אזוי אז זיי מפסיד געווען די לבוש רוחני און זענען געבליבן רייך נאר מיט די לבוש גשמי, מיט דעם אלעם שפירא דין לבושין סליק על כולא. די שענסטע פון די לבושים זענען געווארן געמאכט דורך דעם אייבערשטן אליינס. קומט אויס אויף די שיינקייט פון אלע לבושים פון דעם וועלט. זאגט די זוהר ווייטער ותפקחנה עיני שניהם איז די פירוש בעיפושא דהאי עלמא. זיי האבן געזען די זוהמא פון דעם וועלט, מה דלא הוה קודם דהוה משגיחין ומפקחין לעילא, ווייל פארן חטא ווען זיי האבן געקוקט און זיי האבן מתבונן געווען אויף די אלע זאכן, די זימנא דאתא כתיב, פאר די עתיד לבוא שטייט והלכתי עיוורים בדרך לא ידעו, וואס מיינט עס? זמין קודשא בריך הוא להפקיחין דלא יחכימום, דער אייבערשטער איז אסור צו עפענען די אויגן פון די וואס זענען אויף די וועלט, וואס זיי זאלן נישט זיך קענען דערקלוגן צו מתבונן זיין אין פנימיות, ולהסתכל בחכמת העילאה און צו זוכה זיין צו מסתכל זיין אין די חכמה עליונה, ולהתדבק במה דלא אתדבקו בהאי עלמא, און זיך מתדבק צו זיין וואס זיי האבן נישט זוכה געווען צו מדבק זיין אויף דער וועלט, בגין דידעון למאריהון, כדי זיי זאלן קענען זייער בורא, וועגן דעם שטייט אז מ'וועט עפענען זייערע אויגן צו זען. זכאין אינון צדיקיא דיזכון להאי חכמתא, וואויל איז ווען צדיקים זאלן זוכה זיין צו די הויכע חכמה וואס וועט נתגלה ווערן. דלאו חכמתא כהאי חכמתא, ס'איז נישטא קיין שום חכמה אזוי ווי די חכמה. ולא ידיעה כהאי ידיעה, ס'איז נישטא קיין שום ידיעה קעגן די ידיעה, ולא דביקותא כהאי דביקות, ס'איז נישטא קיין דביקות וואס קענען זיך פארגלייכן צו די הייליגע דביקות ווען מ'משיג זיין דעם צד דעד הוה אזלא, אה שוין, זאגט ער אזוי, עד הוה אזלא, אזוי גייענדיג פון רבי אלעזר און רבי חייא, חזו אינון ליסטים אזלו בתרייהו, האבן זיי געזען ווי די רויבערס גייען נאך זיי לאקפח אלהים, צו האבן געוואלט מזיק זיין זיי און אוועקנעמען פון זיי זייער געלט. אסתכל בהו רבי אלעזר, האט רבי אלעזר אריינגעקוקט אין זייער אויגן, אתו תרי חייבין. זענען געקומען צוויי חיות וקטלא לון, און זיי געהארגעט. אמר רבי אלעזר האט רבי אלעזר געזאגט, בריך רחמנא דשייזבן, געלויבט איז דער אייבערשטער וואס האט אונז געראטעוועט פון די רויבערס, קרא עלי, האט רבי אלעזר געליינט אויף זיי דעם פסוק, בלכתך לא יצא צעדיך, ואם תרוץ לא תכשל, אז דער אייבערשטער באשיצט אים, כתיב עס שטייט אין פסוק אז די שמירה איז, כי מלאכיו יצוה לך לשמרך בכל דרכיך, כתיב עס שטייט, כי בי חשק ואף אתה, ווער עס איז עוסק אין תורה וועט געראטעוועט ווערן. הלכה גייט מען לערנען יעצט, הלכות תפילה ווייטער, און מען גייט לערנען דער הייליגער רמב ם זאגט אזוי, עס איז דא א מצוות עשה וואס דער אייבערשטער האט געזאגט אז די אידישע קינדער די כהנים זאלן דיכענען, דבר אל בני אהרן ובניו לאמור כה תברכו בני ישראל אמור להם יברכך השם וישמרך וכו'. גייט מען יעצט מבאר זיין דא ווען מען קען דיכענען, ס'איז דא געוויסע צייטן ווען א מענטש איז שיכור, ווען א מענטש איז געטרינקען, טאר ער נישט יעצט דיכענען. so וועגן דעם האט מען אויסגערעכנט די חכמים אז ביי שחרית האט קיינער נאכנישט געטרינקען, פארשטייט זיך, מען רעדט דאך שוין היינטיגע דור. ביי מוסף אויך נישט, ביי נעילה זיכער נישט. הק' דעמאלטס הכהנים נושאים את כפיהם דעמאלטס די כהנים דיכענען. אבער ביי מנחה אין נשיאת כפיים, פארוואס? מפני שמנחה כבר סעדו כל העם, ווייל די עולם האט שוין געהאט געגעסן די סעודה, ושמה שתו הכהנים יין, מען האט שוין געטרינקען וויין, שיכור אסור נשיאת כפיים. א שיכור טאר נישט דיכענען, ואפילו ביום תענית, און אפילו א טאג פון א תענית אין נושאין כפיים במנחה טאר מען נישט דיכענען ביי מנחה. פארוואס? גזירה מנחת תענית מפני מנחת יום כל יום, איך האב מורא אז יעצט וועל איך דיכענען ביי א תענית, ביי מנחה וועל איך די נעקסטן טאג אויך דיכענען ביי מנחה, ווייל מ'וועט זאגן נעכטן האב איך געדיכענט ביי מנחה. במה דברים אמורים בתענית שמתפללין במנחה ונעילה כגון צום כיפור ותענית ציבור. אבל תענית שאין בו נעילה כגון תשעה באב ושבעה עשר בתמוז, הואיל ותפילת מנחה שלהם סמוך לשקיעת החמה, הרי נראית כנעילה ווערט צוגערעכנט אזוי ווי נעילה ואינה מתחלפת במנחה של כל יום, ולפיכך. יא, זעסטו דא? דארף מען וויסן דאס. הרי נראית כנעילה ואינה מתחלפת במנחה של כל יום, ולפיכך יש בה נשיאת כפיים, און דעם דארף מען דארט נשיאת כפיים. וכהן שעבר ועלה לדוכן במנחה של יום כיפורים, און א כהן וואס איז יא געגאנגען דוכן אין מנחה פון יום כיפור, הואיל והדבר ידוע שאין שם שיכרות, מען ווייסט דאך קלאר אז אז מען האט נישט געטרינקען היינט, הרי זה נושא כפיו ואין מורידין אותו, מען שיקט אים נישט אראפ, מפני חשד שלא יאמרו פסול היה לפיכך הורידוהו, פארוואס? מען טאר נישט קיינמאל פארשעמען קיין כהן און זאגן גיי אראפ פון דא, ווייל ס'קען צוקומען דעם מענטשן וועלן זאגן איך געדענק מען האט דעם כהן אראפגענומען, ער איז נישט קיין ריכטיגער כהן, איך געדענק מען האט אים אליינס אראפגעשיקט דארטן, האט מען, און כדי נישט ארויסנעמען קיין שם רע, האט מען ענדערש געזאגט לאז אים דוכענען דארטן. זאגט די הייליגע ספר חסידים סימן קנ ה. יעצט גייט מען מבאר זיין בדרך משל, ס'איז געווען א משל למלך בשר ודם שציוה לעבדיו ללכת למקום פלוני, א מלך בשר ודם וואס האט געהייסן זיינע קנעכט זאלן גיין למקום פלוני, בא אחד לומר לעבדו אחד, איז איינער געקומען זאגן פארן קעניג פארן עבד המלך, התלך במקום פלוני שהמלך שלחך, גיי נישט צו דעם פלאץ ווי דער מלך האט דיך געשיקט דארטן, ואני אתן לך, און ווייל דו וועסט נישט גיין, וועל איך דיך געבן ליטערן. ליטערן איז א סכום, א גרויסע סכום געלט, וואס איז ווערט 25 סלעים זאגט רש י. ולקח ליטרין, דער עבד האט גענומען די ליטרין, ולא הלך, איז נישט געגאנגען צו די פלאץ. וחבירו, און דער חבר פונעם קנעכט, לא הלך, איז אויך נישט געגאנגען די פלאץ, די פלאץ ווי דער מלך האט אים געשיקט דארטן, לפי שאחד נדר ליתן לו שני פשוטים, ווייל איינער האט אים צוגעזאגט צו געבן צוויי דאלער, א קליינע סכום, וואס איז שוה צו א דינר. הרי זה, דער עבד שלקח רק שני פשוטים, דער עבד וואס האט נאר גענומען צוויי דאלאר אויף דעם, יותר עונשו איז זיין עונש נאך גרעסער ווי דער עבד וואס האט גענומען ליטרין. פארוואס? שבדבר קל ביטל רצון המלך, פאר צוויי נישטיגע דאלאר האסטו מבטל געווען דבר המלך, די רצון המלך. כך זה, די זעלבע זאך א מענטש שחוטא בדבר שאין יצרו מתגבר, איינער וואס איז געזינדיגט וואס דער יצר איז אפילו נישט מתגבר, עליו עונשו יותר גדול, אויף אים איז דאך די עונש נאך גרעסערע. וכל דבר שבא לידך לעשות, די זעלבע זאך יעדע דבר חסידות וואס קומט צו דיר אים צו טון, ואינך עושה מפני הבושת, דו טוסט עס נישט ווייל דו שעמסט דיך, שיקראוך חסיד שוטה, מ'וועט דיך אנרופן חסיד שוטה, תחשב, זאלסט רעכענען כאילו היית בשעת הגזירה, ווען יעצט איז דא א גזירת המלכות און מ'טאר נישט טון די מצוה, היית נהרג על עבירה קלה, וואלסט זיך געהארגעט פאר די גרינגע עבירה, אפילו א ערקתא דמסאנא, ער וואלט זיך מסכים געווען אפילו אויף א שרוך הנעל מיינט צו זאגן, אויף א שיך בענדל. וכל שכן אין א זאך וואס איז ממש אן עבירה און מ'דארף זיך נישט און ער הרג'ט זיך נישט אויף דעם, שעקף את יצרו המסור בידי, און ער האט זיך ער האט זיך ער האט זיך בייגן זיין יצר וואס איז איבערגעגעבן געווארן אין מיין הענט און זאל נישט עובר זיין די עבירה, ואם גנבת, און און דאמער האסט גע'גנב'עט א חפץ פון א מענטש תודה, וועסטו אים באדאנקען אז ער האט גע'גנב'עט, ותעמוד לך, און וועסט אים באשיצן אז ער זאל ניצול ווערן פון עונש, ואם הבושת מלבנת פניך, אויב וועסטו דיך ווייס מאכן דיין פנים הרי זה כקרבן כפרה, אזוי ווי דו האסט גענומען ברענגען קרבן כפרה, מוטב שתתבייש מפני מאה, ענדערש זאלסטו פארלירן פארשעמט פאר הונדערט מענטשן ואל תתבייש מפני כמה רבבות, און זאלסט נישט פארשעמט ווערן פאר די הונדערטער טויזנטער מלאכים אין יענער וועלט. און דעמאלטס וועט מפני אותם עצמם, און דעמאלטס וועט זיך אויך נישט וויי ווערן פאר אלע מענטשן וואס דו האסט גע'גנב'עט פון זיי, לאחר מותך נאכדעם וואס דו וועסט שוין שטארבן, און דעמאלטס וועסטו מוזן מודה זיין בעל כרחך, וכן המונע את המצוה מפני הבושת, איינער וואס האלט זיך צוריק פון טון א מצוה ווייל ער שעמט זיך, בין מצות עשה בין מצות לא תעשה, יתבייש בפרהסיא, לאחר מותו בפניהם וועט ער נתבייש ווערן בפרהסיא ווען ער גייט נענש ווערן אויף זיי נאכדעם וואס ער גייט שטארבן פאר זיי פאר די מענטשן, ואולי אפילו בחיים, אפילו וועט ער נאך נענש ווערן ווען א עבירה וואס ער האט געטון נאך אין די לעבן, כמו אזוי אונז טרעפן ביי צדקיהו דארטן. און צדקיהו האט נישט געהערט צו די רייד פון ירמיה שאמר, וואס האט געזאגט פן יתעלה בי ולא נכנע לפני ה', זאל נישט הערן די קול פון נביא ועברי עיניו, און צדקיהו איז נענש געווארן אין זיין לעבן, אויף וואס ער האט נישט צוגעהערט צו קול פונעם אייבערשטן, ער איז געווארן בלינד, וחשוב לך, און רעכן אויס אז אין די סדר אלף בית איז דא שתי אותיות ק ק. איין א גראדע און איינס א איינס א כ' א רינדעכיגע און איינס א גראדע. דאס טייטש כף מאזניים כנגד כף מאזניים. פירוש, וואס מיינט די זאכן? אז נאך די אות כ' פון די סדר אלף בית קומט א אות למד. וואס ליינען קול קול? ליינט מען אז וואס? קול. קול קול איז מרמז כי כל שאון שואן, כי כל העולם נידון מידה במידה. יעדער מענטש ווערט מקבל זיין עונש דורך אזוי ווי די חטא וואס ער וואס ער האט געטון, און דעם וואס איז מרומז אין די פסוק שנאמר תחת אשר לא עבדת את ה' אלוקיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל ועבדת את אביך אשר שבח חן השם ברוך מרום בצמא ובעירום מחוסר כל זעך כל כל דארף מען דינען דעם אייבערשטן אפילו די ניין טעג דארף מען טרויערן וויאזוי? בשמחה מען דארף קענען טון אלעס מיט שמחה ווייל דאס איז זיין פרייליך ווען אלעס איז פרייליך דאס איז נישט קיין גרויסע קונץ אבער ווען מען טרויערט און מען טרויערט דעם אייבערשטן דעמאלטס איז מען אויך בשמחה, דאס איז די גרעסטע קונץ, און השם יצילנו די אייבערשטער זאל אונז ראטעווען, ברוך השם לעולם אמן ואמן.